Aziya onoráre becá-becí ekkán kúcir hóbor zanaiyum, ziyán néki bicí duré noó, bicí hañsé one loiyedde añárár Arkán Ruháingya Salvation Armyr aziya ratiya zobordós fáith sóille dé yíanor baabute. Aziya hás goríyoré onorá zanode lagator mazé Bormár militeri ókkolé Mog bagi ókkolóre lagatar mazé marat asé, marat asé, marat asé, onorá bídiyo ókkol fottín dekór, dekór, dekór. Onorá uorottú saiyóre militeri ókkolé mari aiyédde, lamattú yó bicí espáth espáth militeri ókkolé fáithin goróiya ókkol fáithin gorédde onorá bídiyor saáte dekór. Tóile Mog bagi ókkolóttu ehón becá-becí ki óigiyoi goi, áribollá, dáibollá zaga nofar. Añárár Arkán Ruháingya Salvation Armyye foñt oñsí félaiyé, foñt bondó gorí félaiyé, honó mikká zai nofaré dé éilla goríyoré bara de félaiyé. Tóile aziya ratiyor mazé añárár uggúa sáñti, añárár uggúa bái becá-becí endilla, ki hoó, hoibár címa nái dé endilla uggúa bicí espáth bái. Aziya ki óiye yían hoódde óile, ehóno furafuri cóhid ói giyói dé éilla hóbor núaiyé, kintu gáil óiye dé yían zana giyé. Tóile onorá zodi ke hóbor yían faidde óile, cóhid óiye dé óile, onoráre yíano zanaiyum. Aziyar becá-becí ziín néki Bangladecór muhájer kempór mazé asé dé, sáidor mazé, kasthom sáidor mazé asé dé, Gondum elakar mazé asé dé báiyain dé, becá-becí abas ókkol faiyé, añáttu bicí-bicí fusár ókkol gorér. Hóde bái, aziya toó becá-becí abasollá bóli gúm zai nofaillám, honó hóbor asé né? Baade aññí hoóidde ji asé. Tóile ehón onoráre yar agor bídiyor mazé hoó giíl, Arkán Ruháingya Salvation Armyye zodi ke fáith gorédde óile onoráre ehón bídiyo ar diya nozaibóu. Tóu e hát gana, e hát gana diyaibóu, íino maní honó uggúa, honó ekzone maní diyaibóu dé. Tóile age faita dé endilla nofaibá yían hoiyóre onoráre hoó giíl. Aziya onoráre ekkán aññí montú leká diyum, onorá nize yó forí soó. Tóile yían óilde añár ripoth noó, eilla socel midhiyar mazé. Arekkán hotá ziyán néki onorá becá-becí Mog bagi ókkolóre aziya jáhannamot loi giyói dé yían dé hoilám, hotá bicí asé dé ótolla bóliyoré, fursáfli ziyán néki hoó forer yían yían ekkán ekkán hoóidduwa. Becá-becí Mog bagi ókkol jáhannamot loi giyé onorá hóbor sai faribá. Onoráre kilíyar eddúr gorí hoilám dé. Arekkán socel midhiyar mazé báirel óiye, ziyán néki espokar parson zibá néki espokar asé, Cék Burhán sáheb, ibáye ekkán socel midhiyar mazé fura Ruháingyalla bóli ekkán nothís esthétment baáir goijjé. Esthétment yíanor mazé baiththá gorí hoitó sailé lambá gorí noó, Ruháingya ókkolé Bangladecór muhájer kempór mazé dec-bidecóttu aáiyoré ei Bangladecór mazé yó Ruháingyar telfalor bútottu uggúa lidhar baser hoódde yíanor cómmondé kissú hotá leikké, hotágin onorá nize yó faiyó, óito fare nófa de táibo, ar faile yó burá boyockar endilla foráleka nógoré dé báiyain dé nofaile yó zar mobáil tará toddé ótolla, aññí onoráre aziya sóñço goríyoré espílen gorí didde. Hóde Arkán Ruháingya Salvation Armyr fokkóttu yián aros gorá zadde fura duniyair manúicoré, fura inthánecónal komíyunithiré, zibá néki Ruháingyattu lidhar basór, zibá lidhar óibo, ibá ónest ówa foribó, ibá beggún loiyóre rilét goré dé endilla ówa foribó, beggún loiyóre, beggúnoré sapoth goré dé endilla ówa foribó, beggún loi taalukat bála goré dé endilla ówa foribó. Ibár bútor honókkan killin kalla notáa foribó, koumor bicí doród táa foribó, koumor bicí muhábbot táa foribó, koumoré bicí ador goré dé endilla ówa foribó, endilla hoóiyoré fottí ekkán taarif ogáira. Zibáre néki lidhar hoówa za manúice, é endilla ítararé hóde lidhar lowa zaibou dé. Ar onorá éddurór mazé añár loi gom manúiccúa, e córkar loi gom manúiccúa, o fólonár loi gom manúiccúa, Eén hoóiyoré ibáre zodi ke loódde óile noóibou. Eén hoóiyoré bicí lambá gorí leikké, fottí uggúa, fottí ek zatoré, fottí ekzonoré cámil goríyoré, yunáiti gorí rakí fare dé, endilla leídhar añára saái, fura duniyaillá bála ófan, fura koumollá bála ófan, eén hoóiyoré lekáleki goijjé dé asé. Tóile onorá sócel midhiyar mazé dekíba, boóut zone boóut dhíkka gorí buzái dibou. Aññí lamba gorí nódi, baiththá gorí di diyé. Tóile onorá hás goríyoré zedún néki Ruháingga báiyain ókkol añár niyús ógaira soór, añár endilla hotábattára fúnor, onoráre fottí ekzonoré cúkuriya, zendilla néki onorá konthíniyu añár bídhiyo soóde aññí fúni. Aññí aziya arekbar hoóir, aññí honókiyaré tarkét gorí hotá nohoiyúm. Zibáye néki añár hañsé hóbor foóñsaibóu, zibáye añáre hoitóu hoibóu, zibáye añáre huá faibóu, aññí íballá be hoiyúm. Kiyán hoilé, one ki gorór nogorór aññí honó nozaní. One ziyán gorór yían añáre zodi ki hoódde óile, aññí onor hotá yían dóri tái faijjúm. Tóile kiyá, fottí ekzonor añár bútore óilde, aññí Ruháingga kempót táki dé, aññí bidecót notáki, aññí Malécia notáki, Osthéliya notáki, aññí kempór bútore táki, fottí ekzon lattú dola ówa foribóu, fottí ekzon hañsé zaa foribóu. Kintu tóile tuñí hóraf goijjó bóli aññí tuáñr gán nohoitám né? Tuñí hóraf goijjó dé yían hoiyúm, tuñí gom goijjó, tuáñr tarif goijjúm. Kintu misá hotá hoóiyoré, nohoóiyoré, zútha hotá hoói nobasiyúm. Mor báiyain ókkol, fottí uggúa komóndhar ókkol, fottí uggúa leídhar ókkol, Bangladecór muhájir kempór mazé aññí sur gorí hoóidde noó, fottí ekzon loiyóre aññí honódin hóraf hoiyí dé notáibou. Añáre fottí ekzone cómman goré, añáre fottí ekzone ador goré, fottí ekzon loiyóre aññí saá duan boiyóre saá hái. Tóile nosiné de íbaye nosiné, ar zedún néki guragara sáñti ókkol hoó, aám gurufór mazé hoó, maisthor ókkol hoó, ulumá keram hoó, amir sáb hoó, zedún aam fáam manúic asé, fottí ekzon añáre siné, onorá zasai gorí sai faribá. Añáre nosiné dé éilla manúic hom asé né? Tóile aziya onorár muúntu aññí kúllum halá goríyoré hotá kiyólla hoiyén hoilé, honókiyór aññí ofózit hotá hoibólla nosaiyúm. Fottí ekzonoré ítara oinnai gorédde óile milai dibollá saiyúm dé. Aññí eggúa bicí cóñço manúic, bicí komzur manúic, kintu Allá pak Robbúl Alominor doya loiyóre, muhábbot loiyóre, koume de hók añáttu yó faibou hólla eén hoiyóre, aññí fottí ekzonollá bóliyoré dóri táki dé, fottí ekzone fúnibou hólla eén hoiyóre, kiyá, fottí ekzon loiyóre aññí phetigel boiçókot boiyí, fottí ekzone añáre doya goré, cómman goré. Aññí buzí dé, añáre koménor mazé bed komén e hátzone gorí hontú goré hoói nofarí. Honóggua báiyain de, ki ARSAr fokkór manúic hoó, ki ARSUr fokkór manúic hoó, ki Islámi Maházor fokkór manúic hoó, ki ARor manúic hoó, ki ARor manúic hoó, fottí ekzone añáre siné yó, añárar fúañti boiyé yó, añáráre bútore ki asé yían aññí hoói nofarí, baáttu añáre mane ki doya goré, cómman goré. Tóile bidecór báiyain de yó añálloi becá-becí zuhazuk goré. Tóile aññí onoráre aziya ekkán rikúas gorídde. Goto háliya ekkán aññí ziyán bídiyo tuillí, yíanor mazé uggúa nombór diya giyé, bidecór, ziín néki bidecór báiyain asó, onoráre rikúas gorá zadde. Hodún noiya manúic aiccé, noiya maincólla kessú musáada gorí farodde óile, hás gorí nombór íbar mazé diba de. Toi onorá zodi ke bídiyo cíyar goródde óile, fottí ekzone musáada goríbollá, fottí ekzone hóbor fúnibollá bóliyoré, fottí ekzone endilla fafán onorá cíyar gorí di faribá. Tóile mukór mazé aziya mask di de ekkán haron. Mukór mazé mask di de, eçé honó honíkiyaré giya daháidde noó, ar siyára nodaháidde éilla noó. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.